Hello everyone, I'm Ala Al-Khatib from Al-Bashair Typical Academy. Please open your activity book at page 54 and here look at the end of our module. نهاية وحدتنا إن شاء الله اللي هي الوحدة الخامسة. What I have learned. ماذا تعلمت؟ So exercise number 1, here we have some exercises, exercise 1 to 3, okay, as a quick revision to our module كمراجعة لوحدتنا. So number 1, read this text, then complete it with the past simple form of the verbs in brackets. So past simple, what's the meaning of past simple? اللي هو الماضي البسيط، يعني ال verb two. طبعا إما regular verbs أفعال منتظمة، so I mean you have to add ed at the end of the verb، بنضيف ed بنهاية الفعل مع إجراء بعض التغييرات as necessary عند الضرورة، أو irregular verb اللي هو لازم نكون حافظينهم، you have to memorize them. So number 1, once upon a time there, verb to be, there. So verb to be in the past is divided into was or were، صح؟ Was for a singular subject and were for a plural subject. There a very rich man. كان هنالك رجل غني. So merchant, one merchant, singular, so was. There was a very rich man. He traveled to different places to sell goods. Okay, so he traveled, number 2, traveled, and you have to what? Double the last consonant L. Why? Because we have a consonant عل ساكن, and before this consonant we have one vowel. في عندي علة قبله، إذا ساكن وقبله علة واحدة بنضعف زي ما حكينا، you have to double the last consonant and then add ed. ضعف الحرف الأخير بعدين بنضيف ed. One day he lose, lose اللي هي معناها فقد أو ضيع، ماضيها lost irregular زي ما احنا حافظينها. A bag full of money and he number 4 find sorry become، بتصير عندي became أصبح، poor فقير، and sell ماضيها sold also irregular verb, everything he had باع كل إشي بملكه. In the meantime الشيخ، so number 6 اللي هي find بتصير عندي found the bag and he take took ماضيها it and hide it away أخفاها بعيدا، hide it away بتصير عندي ماضي hide، okay hid اللي هي هاي irregular verb، hide hid hidden. And he number 9 no بتصير أكيد، so of course عندي knew بس بنغير الأولى E بتصير عندي verb two، that he would return it one day when the sheikh met، sorry met يا مس اللي هي ماضي meet, meet met، okay. The merchant لما قابل التاجر he give ماضيها of course كمان عندي gave it back to him and the lost bag was restored to its owner، رجعوها لمالكها. نفس القصة اللي أخذناها اللي هي قصة the lost bag. Exercise number 2, look at the information in the table. Write one comparative and one superlative sentence for each adjective. بده لكل صفة. Okay, so here we have some adjectives: young, old, pleasant, professional, logical, wise. Okay, and we talked about their meanings, أخذنا معانيهم. And here we have some persons. We have here some person. Here we have Sherlock Holmes. We have Hercule Poirot. We have Miss Marple. ثلاث أشخاص: Sherlock Holmes, Hercule Poirot, Miss Marple. You have to make a comparative and one superlative sentence for each adjective. لكل صفة بدنا نعمل واحدة مقارنة وواحدة تفضيل. طبعا هم رح يطلعوا كتير كتار، فإحنا يعني ممكن عن ال young بنعمل بس comparative، عن pleasant بنعمل one superlative and so on. So here we have number 1. طبعا here we have as you see stars نجم. Okay، كل ما زادوا عدد النجم معناته هو يعني إذا بدك تعمل أنت جملة مقارنة فهو بكون الخيار الأفضل. كيف يعني؟ خلينا نشوف. إذا بدي أعمل هون جملة مقارنة ما بين شيرلوك هولمز وما بين ميس ماربل، هدول التنين، باستعمال الصفة young. برأيك هاي عندك نجمة واحدة ونجمتين، مين الأصغر رح يكون عندي؟ اللي هو ذو النجم الأكبر، هو بيكون دايما الخيار الأول. إذا هو أصغر رح يكون لأنه نجمتين عنده، صح؟ So شيرلوك هولمز بنحط الفعل طبعا is إذا كان بالمضارع، was إذا كان بالماضي، تمام؟ بننزل الصفة young كونها صفة صغيرة قصيرة sorry. So short adjective, so you have to add er at the end of the adjective. بنهاية الصفة بنضيف er و than Miss Marple، تمام؟ طيب لو بدنا نعمل تفضيل بينهم الثلاث، بين شيرلوك هولمز وهيركول بايرت ومس ماربل، إنه مين أصغر واحد فيهم، okay؟ أكيد عنا اللي هي مس ماربل. أو إذا بدي أعمل على الصفة for example، أو لا خلينا على الصفة نفسها هاي، خلينا أشرح لكم إياها. أصغر وحدة فيهم اللي هي أقل النجم، صح؟ هاي عندي هون 3 stars, here we have 2 stars and here فيها we have 1. So بدي أحكي إن هي الأصغر بيناتهم كلهم، نستعمل أكيد ال superlative. فإيش بحكي يا مس عندي هون؟ okay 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 sorry, here we have okay أكبر وحدة sorry اللي هي عندي اللي إلها النجم الوحدة، so sorry 3 stars معناته هو الأصغر. So Hercule Poirot is or was in the past the، بنضيف الصفة عندي هون we have a short adjective, so you have to add est detective، زي ما حكيت لك إنه كل ما زاد عدد النجم بكون هو الأول. طيب لو بدنا نعمل جملة على old، okay، وبدي أعمل comparative sentence between Sherlock Holmes and Hercule Poirot، between Sherlock and Poirot، okay، بدي أحكي أنا مين هو اللي هو الأكبر، okay، فأكيد اللي عنده النجم الأكثر اللي هو شيرلوك هولمز. فبدها تصير عندي الجملة شيرلوك هولمز، okay، is a was of course. طيب بدنا عندي صفة old، صفة قصيرة، فبتنزل عندي older, you have to add er than who؟ Hercule Poirot. Excellent, Poirot. طيب لو بدي أحكي أنا إنه مين هو الأكبر عمرا فيهم كلهم، تفضيل مس ماربل، هيركل بايرت and شيرلوك هولمز، الأكبر عمرا 3 stars اللي هي مس ماربل، فبتصير عندي مس ماربل الأكبر اللي هي of course is أو was in the past، تمام؟ الأكبر superlative the اللي هي of course oldest. Why oldest, not the most old? Because we have a short adjective and you have to add the est, the oldest detective, okay, or the oldest one، بصير أكبر محققة. طيب لو بدنا نستعمل على pleasant، okay، وبدي أعمل مقارنة for example ما بين مس ماربل and هيركل، مس ماربل هالمرة و between هيركل بايرت for example، فبحكي مين المحبوب أكتر؟ Of course مس ماربل، 3 points. So مس ماربل is a was، okay، بدنا نعمل أكيد إحنا مقارنة، وصفة عندي هون we have long adjective, so you have to add more pleasant than Hercule, okay. Professional, for example, comparative between Sherlock Holmes and Miss Marple. Sherlock Holmes and Miss Marple, of course مين هو اللي هو أكيد more professional؟ Of course Sherlock Holmes. So بحكي Sherlock Holmes what was or is more professional than Miss Marple. Okay, the last one, for example خلينا نعمل على logical وهيك كفاية. أتوقع أنكم فهمتوا فكرة السؤال اللي هي I want to make a superlative sentence، okay، اللي هو مين هو أكثر منطقية؟ أكيد فيهم اللي هو عندي شيرلوك هولمز 3 stars. So شيرلوك هولمز اختصار لهولمز was أو is the most what? Logical, because we have a long adjective, so you have to add the most logical detective، المحقق الأكثر منطقية. Last question for today, exercise 3. Choose the correct answer. Number 1, Holmes always in a logical way. دائما كان يفكر عنا بطريقة منطقية. So B، مش thinking of course ومش think, so thought. Miss Marple was than Hercule Poirot. Than, so comparative. Wise أكيد عندي صفة قصيرة short adjective، فأكيد ما بنضيف لها est لأنه مش superlative، وما بنضيف more لأنها مش صفة طويلة، فهي wiser. Poirot was in details than Holmes. كان يركز على التفاصيل ولا أقل تركيزا على التفاصيل، ف of course إحنا less interested مش more interested حسب ما درسنا طبعا. Okay، طبعا not ما بتزبط. Poirot عنا quietly and thought to solve crime. كان يجلس بهدوء ويفكر بحل الجريمة. إذا جلس مش sitting ولا sit، sat verb two. Miss Marple is of women detectives. So popular عنا ال adjective صفة، أكيد long adjective. ما في عنا إحنا comparative معنى الجملة. ليه؟ لأنه Miss Marple is of women detective، بكل المحققات النساء هي الأكثر شهرة، تفضلتها هي الأكثر شهرة، ما مش بين محققتين، no. Women detectives بكل المحققات النساء هي الأشهر، so the most popular. تمام؟ So that's enough for today and thank you for your listening.